واضربوهم عليها وهم أبناء 10 وفرقوا بينهم في المضاجع. Kiilaa ko ali ali diŋolu yaamari saloo la, niŋ i ye sanji 7 soto. Aba Anas, jaŋ fanaŋ ka hani karannaalu a ka i boyi. Haa, niŋ ŋa a fo ka a ke daha la. Anduŋ i si moo je a karanta fo karambaa a ka a ke. A si ke noo ite faŋo i ka i ɲaakuloo malankaŋ i ka a ke le. Kiilaa ko diŋolu ye yaamari saloo la sanji 7. I si moo je a ye a diŋo buloo muta naŋ a bi naa misiroo to, a diŋo maŋ sanji 7 sii. A bi naa loo la saloo la, a ye wo dindiŋo taa, a ye a londi a bala, a niŋ moo teema. I ye moo wo moo londi moo niŋ moo teema, a maŋ sanji 7 sii, sariyaŋo la jeeroo to moo te i teema, jee be kenseyaariŋ. Ali ka jaŋ moyi. Moo loota moo fula teema, meŋ maŋ sanji 7 sii, sariyaŋo la jeeroo to muŋ ne be jee? Kene kenseŋo wo le be ɲinnu teema. Ali ka jaŋ faamu. Woto ite sunniyo, ite imaamoo, i ye diŋo naati dindiŋo, i faŋo ye a loŋ a maŋ sanji 7 sii, niŋ moolu bi naa saloo la, kana loo niŋ moo teema, sako ite loota saffil awwal. Kiilaa ka a fo ko, أتموا الصف الأول فالأول. Niŋ dindiŋo be jee أقل من 7 سنين، هذا الصف لم يتم. Fo niŋ daruura naata, a ye a tara ko moolu maŋ soto, a ye taa dulaa doo to. Bari moolu be jee, ali ka i londi ali teema, i maŋ ɲaŋ loo la wo to. Ite la daliiloo mu muŋ ne ti? I la daliilul akli, niŋ i dammaa loota ɲoo daa le i be feeyaa la. Munaŋ ko, dindiŋo la feeyaa, ite le ɲanta wo balaŋ na. I ɲanta feeyaa la le. Dindiŋo buka a loŋ meŋ be keriŋ. Kiilaa be saloo la sallallahu alayhi wa sallam, Hasan naata a seleta a koo to, walla Huseyin, a be sujudiriŋ. Aba Anas, i ye wo hadiisoo je le? I maŋ jee je. A be sujudiriŋ, a naata a seleta a koo to. Kiilaa ye sujudoo meendi, a meeta, a meeta, a meeta. Fo kabiriŋ dindiŋo jiita a koo to, a naata wuli. Kabiriŋ saloo banta, kiilaa ye sahaabalu ɲininkaa. Kaatuŋ kabiriŋ a jiita a koo to, a borita le, a dunta suwo kono kotenke. Est-ce que i maŋ a kalamuta faŋ? Kabiriŋ saloo banta, a ko i ye ko, n na sujudi doo tambita jaŋ, sujudoo meeta baake le, a doobaata, ali ye kuu doo miira? Doo ko a ye ko, haake Rasuulu, ŋa a miira, nte ŋa a muta fo i niyo bota le nuŋ, sujudoo meeta. A ko hani, wo maŋ ke. A ko dindiŋo le naata, Hasan walla Huseyin, a seleta n koo to. M maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna m be saloo la, fo a ye haajoo je ko a ɲanta seli la n koo to, a seleta n koo to. M maŋ lafi ŋa a jindi a la jii waatoo maŋ sii. Ŋa m batu fo a faŋo jiita, wo koolaa le n naata wuli. Wo le mu kiilaa ti sallallahu alayhi wa sallam. Ala ye meŋ kumandi ka naa basariya kaŋ, ka a bondi ɲiŋ filibaa kono. A juubaa neemata ɲiŋ dindiŋo ma, atolu niŋ dindiŋolu naata misiroolu to, ali ka i bayi. Ali ka i buutee. Ali finti jaŋ, ali finti jaŋ. Sako faŋ, niŋ moo doo mu dindiŋ te ate bulu, a ka doo je niŋ i la dindiŋolu ka naa. I ka a je a ka tu kamfaariŋ. Moo doolu wolu ka kamfaa, niŋ kamfaa faŋ ka moo faa, doolu be faa la le. Wallahi, ka kamfaa hadamadiŋolu kamma, biduni dalilin shar'i. Ka taa ka a je ko ɲiŋ dindiŋo ka naa jaamaŋo to, ali ye i londindi, ali ye i dalindi. I si a je ko sondomoo ye dali. Niŋ sondomoo dalita, i si a je i ye baara betoo siyandi. Wo le ye a tinna, dindiŋolu, ali be naati la, ali be kuluuroo dati le, niŋ i ye sanji 7 soto, ali ka i diyaamundi. Bari hani janniŋ i ka futa sanji 7, ali be kaŋ na i diyaamundi la le. Ka i mooyandi, ka i diyaamundi, ka kuwolu yitandi i la, ka i la wuluulaalu yitandi i la, ka moolu yitandi i la, jee ne mu ɲiŋ ti, i ka ɲiŋ ne fo, i buka ɲiŋ ne fo. I ye dindiŋo taa i ye a mooyandi. Niŋ a ye kuu ke a maŋ a ke kuu, i ye a lipa domandiŋ. I kana a tambindi. Kuluuroo daa be lipa jelu le? Lipa 10. Barakallahu fik, Cheikh Ali. Anduŋ m be a kalamuta la, i ko daaroo doolu to, ali ka moolu buutee lipa 13, lipa 25. Taa fii dulaa, i ka a fo ko ɲiŋ ye penenti baa le ke, i ka wo baa buutee. Ate ye faawuŋ ke, ite ye penenti. I ye a loŋ faawuŋ niŋ penenti, meŋ ka diyaa football-laalu ye, ali ye wo loŋ. I buka dindiŋo buutee kuluuroo la, meŋ tambita lipa 10 la. Kiilaa le ye a fo sallallahu alayhi wa sallam, ما ينطق عن الهوى، ما كذب الفؤاد ما رأى، ما زاغ البصر وما طغى. A ko لا يجلد فوق عشرة أسواط إلا في حد من حدود الله. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Kiilaa ko i buka moo buutee kuluuri buuteeroo la, meŋ tambita busaɲaadaa 10 la, fo niŋ a ye Ala la naanewolu kono doo kiliŋ salaŋ. Niŋ a keta wo ti, wo ka tambi 10 la. Ala la naanewolu bee, liparoo meŋ dooyaata a bee ti, meŋ na liparoo ka dooyaa bee ti, wo le mu muŋ ti, Seex Ali? Dolomiŋo. Niŋ moo ye doloo miŋ, i be lipa jelu le ke la a la, jamaa faŋo? Lipa 40. Saayiŋ i be jelu le ke la a la, kotenke kiitiyo be daameŋ? 80. Lipa 40. Niŋ moo ye doloo miŋ, Kiilaa ye wo le ke. Niŋ moo ye doloo miŋ, Abubakar ye wo le ke. Kabiriŋ Umar naata, a ko lafaaroo. Umar ko lafaaroo, lipa 40, hani saayiŋ sahaabalu be ka i dahaa. Misilimoolu maŋ i dahaa noo dolomiŋo la. Anduŋ dolomiŋo ɲanta bo la le. Because lipa 40 dooyaata le. A ye muŋ ne ke, Aba Tawil? A ye muŋ ne ke? Kabiriŋ a be ɲiŋ kiitiyo faliŋ na, Umar ye muŋ ne ke? Fo ali maŋ a karaŋ? A ye musaawara le ke. A ye fukaha sahaba, kibaru sahaba, a ye wolu le kumandi naŋ, a ko i ye ko kuu kutoo le naata saayiŋ. N lafita ka falindiroo ke, a ye a loŋ ne. Kabiriŋ i bee naata i siita, a ko i ye n lafita dolomiŋo ŋa a je ko, ŋa kuu ke jee meŋ be a dandi la, ŋa falindiroo ke jee. Atolu ye a je n be a ke la ɲaadii, lipa 40 dooyaata le. Ate ye a loŋ. I siita, i ye i miira, sahaabi. I si a too fo noo n ye baŋ? Abdurrahman bin Auf. Hani. Man huwa, Seex Ali? Ali ɲinata. Saayiŋ, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Umar bin al-Khattab, kabiriŋ a ye wo fo i ye, sahaabalu siita i benta. I bee ye i miira, i ye i miira. Sahaabi doo sotota. A too bota n kono. Laysa Abdurrahman bin Auf fanaŋ de. A ko, Umar ye ko, akhafful hudud, wo le mu 80. A ko a ye liparoo meŋ dooyaata liparoolu bee ti, sariyaŋo la loŋ, lipari dulaa, wo le mu 80. Muŋ ne keta 80 ti, Aba Tawil? Lipari jelu le ka ke 80? Hani? Lipa jelu le ka ke 80? Niŋ i ye moo tuumi, i ko a ye tuluŋo ke. Atolu ka tu meŋ fo la moo ye, i ka taa sii doroŋ ka a fo kaari niŋ kaari be feeyaŋ. Tuumiroo, niŋ i ye moo tuumi doroŋ ka a fo ko kaari niŋ kaari ye tuluŋo le ke. I maŋ seedoo naati meŋ mu arba'a shuhada. Ala ko fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada. Niŋ moo ye moo tuumi feeyaa la, ko a ye jeenoo le ke, a maŋ ke tooɲaa ti, Ala ko ali i buutee lipa daaɲaa 80. Anduŋ duniyaa kono fo janniŋ i be itolu kaburu la, niŋ ali ye i je doroŋ, ali i muta ko faniyaa foolaalu leŋ, i la kumakaŋ namunaŋ ke tooɲaa ti. Fo niŋ a ko ko musoo le wuluu. Fo n be a soosoo la wo to. Bari hani wo fanaŋ n si a soosoo, nte soŋ na a ma. Bari n sonta ko wo le ye a wuluu. Kaatu ali namunaŋ ke kono futu baalu je, ali ye i je ɲaŋ wo ɲaŋ, ali namunaŋ i je i wuluuta. N na Mandinka keebaalu ka a fo tubaaboolu mu jinoo le ti, i ka a bee le ke, bari i ka a bee ke ɲaŋ wo ɲaŋ. Ŋa i je le i ye kewo ke musoo ti, i ye musoo ke kewo ti, ŋa wolu je le. Bari n namunaŋ a je i ye kewo wulundi. Moo te wo je la. Hani kewolu mennu faŋo ye a loŋ, i baloo ka wara, i sunji fatoolu ka wara, ali namunaŋ moo je a ka a diŋo taa, a ka a suusundi. Nte wo namunaŋ a je. Anduŋ n ka ke sunji baalu je le. Bari i buka i diŋolu, i buka a suusundi. Woto kabiriŋ ɲiŋ liparoo, kabiriŋ wo ye wo fo Umar ye, a ko a ye ko lipa 80, Umar ko ali ŋa a ke wo ti. Umar le dolomiŋo liparoo bondi 40, bari Kiilaa ye wo le ke. Abubakar ye wo le ke. Umar le ye a bondi 40, a ye a tamba 80, a ko ɲiŋ kamma la moolu ka a miŋ baake. Kabiriŋ a keta wo ti doroŋ moolu ye i daha. I ye a loŋ dolomiŋo ate le mu ummul khaba'ith. Doloo ka siira, ate le jawuyaata feŋo bee ti. Jaa fil athar. A naata asaroo to meŋ sahiyaata. Musoo doo leŋ a ye moo kumandi a la buŋo kono puru a niŋ a ye tuluŋ. Bari ate maŋ a loŋ ko a ye a kumandi tuluŋo le la. Kabiriŋ a dunta a kaŋ, daaji konta ye a juubee. Yaara wo mu feeyaa la musoo le ti. A ye ɲiŋ mutawaa baa, a ye a kumandi a la buŋ kono. Kabiriŋ a dunta a kaŋ, a ko a ye ko, n lafita n niŋ i ye tuluŋ, walla n too ye doloo miŋ, walla ɲiŋ deenaa dindiŋo fele jaŋ, i ye a faa. Khiyaaroo be i bulu ɲiŋ feŋ saba, i be kiliŋ ne ke la. Niŋ wo nte ŋa wuuri, ŋa a fo ko kaari fele a dunta n kaŋ n na buŋ kono, a kupita n kaŋ. Ali ye jaŋ moyi. Woto dammaa ka ka ali duwandi musoolu ke i la buŋ kono suutoo. I laata i faŋ na mutawaayaa la ɲaŋ wo ɲaŋ, seyitaanoo le semmoo warata. Kabiriŋ wo keta, muŋ ne naata ke? A ye i miira. A ko a ye ko, wa amma zina fala. A ko a ye ka i tuluŋ. A ko a ye n te wo ke la, subhanallah. Yoo, salaam baa. Kontaan. Masha Allah. A ko a ye ko ka tuluŋo ke. A ko a ye n te wo ke la. A ko a ye ka moo faa, n te wo fanaŋ faa la. A ko a ye bari dolo n si wo miŋ noo, a ye a je ko dolo miŋo wo le feeyaata. Wo le keta a la dolo miŋ foloo ti. Aba Anas meŋ jawuyaata a bee ti, ɲiŋ ye doloo miŋ, a naata ɲiŋ penenti saboo bee ke. Kabiriŋ a ye doloo miŋ, Ummul Khabair, kabiriŋ a ye a miŋ, a diyaata a daa, a ko a ye zid. A ko a ye domandiŋ lafa n ɲe jee. A ye a lafa a ye jee. A ko a ye domandiŋ lafa fo siiɲaa saba. Kabiriŋ a ye wo ke silaŋ, a hakiloo bota mooyaa to. A ye muŋ ne je? A taata boyi musoo kaŋ. Musoo ye meŋ foloo fo a ye. A boyita a kaŋ, a ye penenti ke a la. Aba Tawil kabiriŋ a pareeta, a ko ɲiŋ dindiŋo be jaŋ ne, a be tara report la le. A ye a kanate. Iqtaraba thalatha, yani kabair. Junube baa saba a ye i bee laa ɲoo kaŋ, meŋ ye a saabu wo le mu siira feŋo ti. Woto ka dindiŋolu taa ka i kuluu, ka wo laa, wo mu waajiboo le ti. Wala niŋ i ye diŋo soto, i ɲanta a kuluu la le. Kabiriŋ a be sanji jelu, sanji 7, i ka a fo a ye naa saloo la, kana doloo miŋ, kana ke teŋ, ke teŋ, ɲiŋ ne mu kayiroo ti. Kana a fo a ye ntolu la kaabiroo muŋ ne ye ntolu loŋ. Ntolu buka feeyaa ɲiŋ saateŋ kono jaŋ, Sukuta Neema jaŋ, ntolu maŋ ke feeyaaralaalu ti. Hani, a londindi Ala la tabaraka wa taala. I ye a silandi. Niŋ a taata a ye sanji 10 baŋ, saloo meŋ kummaayaata a bee ti, i ye a je a buka soŋ salifanaa sali la, walla a ka leeti, kiilaa ko a baloo kandindi. Sallallahu alaihi wasallam. Bari i be a buutee la, wo buuteeroo la, i be daŋ na lipa 9 le la, walla 10, i kana fella 10 kaŋ. Kiilaa ko i buka moo lipa meŋ tambita 10 la, niŋ a maŋ ke a ye tuluŋo le ke, walla a ye doloo le miŋ, walla a ye moo kajafi, ko a ye feeyaa le ke, a maŋ ke tooɲaa ti. Silaŋ niŋ a keta wo ɲaama, ntolu be karaŋ moo to, ɲanta dindiŋolu kuluu la, i ye kuluubaliyaa ke. Aba Anas, n ko n be a buutee la lipa 13 duŋ. N be a ke la ɲaadi? N be a talaa la lipa 13, tili jelu? Tili 3. Sibiti luŋo i ye a busa busa ɲaadaa teŋ, i ye break, ite mudiir. Walla meŋ be loo la mudiiroo la noo. Dimaasoo ali ye a buutee busa ɲaadaa 10, i ye break. Jelu le sotota? 20. A si a fo a faŋ ye, bari i ɲanta i bee ke la ɲoo kaŋ. Hani i ka luwaa meŋ taamandi a kaŋ, sariyaŋo la landiroo to, i te a buuta la busa ɲaadaa 13 la the same spot. Kaatu i be a buutee kaŋ meŋ na, a maŋ wo ke. Niŋ feeyaa le mu a ye wo ke. Hani dindiŋo niŋ a feeyaata meŋ maŋ sanji 10 soto, i te wo faŋo ke la. A maŋ baalikuyaa. Luŋo, meŋ keta teneŋ luŋo ti, luŋ sabanjaŋo, i ye a bee timmandi. I ye lipa 10 ke a la, i ye 13 soto, fo i maŋ a soto, i ye a soto, bari i te a bee ke la ɲoo. Woto ka dindiŋolu ka i kuluu, busaroo naata, wo le mu sariyaŋo la busaroo, wo le mu saloo ti. Bari fo ntolu ka n na dindiŋolu busa wo la le, n buka i busa wo la. I ye a kii la a maŋ soŋ, a taata dulaa le to a maŋ ɲanta a la daameŋ, bari a la salibaliyaa, i maŋ haaji soto. Ala naata a fo tabaraka wa taala, Ala la kiilaa ko, wa farriqu baynahum fil madaji. Ali i bondi ɲoo kaŋ laadulaa to, kewolu niŋ musoolu, i ye bo laaraŋ kiliŋ. Wa alaikum salam. Habi, anima. Masha Allah, Sheikhana, hayyakumullah, barakallahu fikum, jazakumullah khair. Tayyib, m be imaamoo kontoŋ na, m be a fo la ŋa a dati kooma ɲiŋ kamma la, waatoo ɲiŋ na tariyaa. Wo koolaa, ali ye dinkewolu niŋ dimmusoolu, ali ye i bondi laaraŋ kiliŋ. Meŋ ye a loŋ i bee faa mu faa kiliŋo le ti, i bee baa mu baa kiliŋo le ti. Ali ye i bondi laaraŋ kiliŋ, kiilaa la bankewo, wa farriqu baynahum fil madaji. Silaŋ niŋ atolu la jaloolu ka a fo ɲoo ye, ali i mini n na ŋa n mini i la. Ali ka a je n na ɲiŋ bankuŋ kaŋ, moo wo moo ye tubaabu karaŋo ke, hani ɲiŋ keebaa baalu, i buka a muta tana ti. Nte ɲaa le ka a je moo ɲaa la, a ka nte jaakali le. Ka a je ko Ala la alhoromoo meŋ maŋ ɲaŋ ke la, Ala ko wo, kiilaa ko wo, farriqu baynahum fil madaji. Ali buka moo keebaalu le je, mennu ye tubaabu karaŋo ke ɲiŋ bankuŋ kaŋ, i ka buloo dii musoolu la. I buka a dii la dulaa to amamal mala. Moolu bee be maabeeriŋ daameŋ. Bari a si ke noo stadiumoo faŋo to de, duniyaa bee ka meŋ je. Nte ɲaa ka a je, fo niŋ ite ɲaa buka a je. Kiilaa duŋ maŋ buloo dii moo la, meŋ mu musoo ti, a maŋ ke a la musoo ti. N na Ayisa le ye wo fo. Moo duŋ sondomoo maŋ seneyaa meŋ ye kiilaa sii. Muŋ ne ye a tinna? I la karanfeŋo. Atahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Ali ka ɲinnu muta fendiŋ ne ti. Ala ye a feŋ baa le mu. Ali ka i sindi ali kaŋ motoo kono. I si a fo ko i ye a loŋ moto kuwo le be keriŋ, sunkutu kamaliŋ ka epu motoo kono. Wa farriqu baynahum fil madaji, ite ka a sindi i wutoo kaŋ siloo kaŋ. Ite mintoo moo le ti? Woto sariyaŋo ye meŋ naati, wo le mu ɲiŋ kadiya ti. Diŋolu ye kuluŋ, i ye silaŋ, kewolu niŋ musoolu ye silaŋ ɲoo la. Wo le mu n na diinoo ti. Musoo ye a loŋ, a ye silaŋ, a ye malu, maloo mu diinoo le ti. Nuŋ to tambita ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ŋa santoo tolu loŋ. Ntolu la dindiŋyaa dooyaata ɲaŋ wo ɲaŋ. Nte ka a fo le n maŋ ke dindiŋ ti, hani Suukuta jaŋ nte mu keebaa baa kataŋo. Sanji 50. Sanji 50 moo. Hatta idha balagha ashuddah wa balagha 40 sana. Sanji 40 ye ke annabiyomoo. Hani saayiŋ sanji 50 ɲiŋ dindiŋolu, dindiŋolu. Ntolu mu oba keebaalu le ti. Niŋ i ye wo juubee, sanji 10 dindiŋolu mennu ye ntolu saata, wolu niŋ i dimbootoolu faŋ. Ala la harijewo le mu. I ye a kalamuta. Ala la kiilaa ko ali i bondi ɲoo kaŋ dinkiraa kiliŋolu to. Dindiŋolu niŋ keebaalu, kewolu niŋ musoolu. Musoolu ɲanta malu la le, i ye diinoo soto. Ɲiŋ ne be n na bankoo kaŋ. Waati sotota ntolu la wo maafaŋo la, niŋ i ye musoo nii, ko ɲiŋ futuwo meŋ sitita, bii faŋo i be a samba la a keeyaa. Bari i te a samba la a keemaayaa ka a sawundi sawundilaa la. A be kalla taa le, i ye laa la jee le, niŋ fanoo keta a ka naa. A be Anasi, wo ka muŋ ne ke? Suutoo baa kataŋ, kataŋ, kataŋo le wo ka wuli. A ka taa keeyaa. Hani a be taama kaŋ, niŋ a ye moolu maakaŋo moyi kacaa dulaa, a ka break le. A ka wo siloo bula. Because a buka lafi moolu ye a loŋ ko a ka taa la a keemaayaa. Muŋ ne na a buka wo ke, Seex Abdallah? Muŋ ne na a ka wo ke? A ka malu le. I si a je a ye malu, a faŋo la halaaloo. Fo wo ɲanta ke la maloo ti, Seeko? Ala ko, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Allahu akbar. Hani niŋ i la musoo niŋ a bi taa kaŋ siloo kaŋ, i ye a buloo muta. Ntolu la jaŋ niŋ i ye wo je meŋ na doroŋ, a jamaa baa, a la sunkutindiŋo aniŋ wo le bi taa. Kewo niŋ a la musoo, hani i be taama kaŋ. Kewo ka tara jana, musoo be mintoo? Seex Muhammed, musoo ka tara miŋ? A ka tara kooma, because a ka malu le, i ye a fo a niŋ a keemaa le be taa. Niŋ i ye a je taama kaŋ ɲiŋ saateŋ kono, i ye ɲoo buloo muta, a loŋ a niŋ a la feeyaa la le. Kewo niŋ a la futuu musoo ka malu ɲoo la le. Ka ɲoo buuɲaa le. A juubee, wo la halaaloo, wo ka malu wo la. Puru a ye taa wo to, moolu ye a je. Niŋ a be finti la naŋ fanaŋ subaa juuna mendiŋo. Salatu khayrun minan nawm, duntuŋ kuma faloolu. Wo temboo la a ka wuli, a ka bo naŋ jee, a buka lafi moo ye a je. Silaŋ moolu ka a loŋ wo ka taa jee ɲaadii? Niŋ i ye a je baby boyoo be a konoo kono, a konoo warata. I si a fo kaari, wo diŋ muŋ ne keta? A ka taa keemaayaa le. Fo ite ɲaa buka a je? Fo doolu ka taa sii, ka doolu time, puru i ye a loŋ fo ka naa, fo buka naa. Muŋ ne keta? Moolu ka malu. Wo niŋ saayiŋ, fo moo kiliŋolu le te keeriŋ? Wo keebaa kiliŋolu le te keeriŋ? Saayiŋ ite diŋo, sunkutindiŋo, meŋ maŋ ke a kee faŋo ti, a ka naa i ka a bula a niŋ a be siiriŋ. A be a sindi la a daa la. Meŋ ko ye n fo, meŋ ko kana n fo, i be a bee fo la. I si a tara, hani diina moolu, moo si a fo ko, haa, ɲiŋ musoo mu n na makhtuba le ti, Seekhana. Ali fanaŋ ka wo ke de. A si a fo ɲiŋ ŋa inte, n be ɲiŋ futuu la le, haa, masha Allah. Aha, luŋ wo luŋ suutoo, niŋ after 12 bota a la doroŋ ali ye diyaamu daŋ. Sako commune na 166, niŋ i ye wo dundi, subhanallah. Ali si diyaamu. Ali ye ɲoo baloo kandindi. هذا ما ينبغي يا إخوان. هذا سوء الأدب. ما ينبغي. حقيقة ما ينبغي. Ali kana feŋ ke meŋ ye a loŋ a la waatoo maŋ sii. Fo ali si diyaamu noo? Haa, ali si diyaamu. Ŋa baaɲolu fuu ye diyaamu. I be meŋ fo la, a si ke noo مستعجلون. Ɲiŋ ne mu moo kundaa ti, mooyaa ka dedaa wo le ɲaama. Wo koolaa m be n na Sheikh Bamba kontoŋ na, a Sheikh Docteur Umar Faba Jite, ali bee ɲaa ye a je, a fele a naata jaŋ. Tooɲaa, ali la ɲiŋ beŋo a be nafaa soto la baake le, n jikita wo la. Moo wo moo be jaŋ, niŋ i be wuli la, i niŋ feŋ baa le bi taa. Ko ali bee ye a loŋ ɲaameŋ, moo te keeriŋ meŋ maŋ a loŋ jaŋ. Anduŋ ali ye a loŋ meŋ na, wo le mu kayira kuwo ti. Moo jamaa kandata i la siloo la, i la taariboolu, ntolu bee be wolu le kono. M be Ala daani la fo a si ɲinnu siimaayandi ɲaato. Sewo Umar ɲolu ka i faŋ dooyandi le, bari nte buka n faŋ dooyandi. Kaatu nte mu keebaa baa le. Sanji 50, wo buka ke dindoo. Nte ŋa a loŋ ŋa meŋ baluu, a si ke ko wo le siyaata. Kaatu niŋ moo ye 40 baluu doroŋ, ite ye a loŋ i la baluwo la nisfo i ye wo le baluu. Kiilaa ko, أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70. Mantoo fembaa siyo ka bo 60, 70 la. Niŋ moo ye 40 soto, silaŋ niŋ 60 teema, meŋ bota jee, wo le siyaata fo meŋ tuta jee? Meŋ bota jee, wo bee ka tu la a fo la ɲiŋ dindiŋ, dindiŋ, dindiŋyaa, kori ite fanaŋ daa te dindiŋyaa la. فبناء على ذلك, ntolu be a kumfaa la daameŋ, docteur ye naa a la diyaamoo la meŋ be m bee nafaa la. Wo le mu ŋa kuluuroo ŋa a siyandi. Kuluuroo, maloo ka soto ate le kono. Niŋ hadamadiŋo buka malu, a foota kuluwo le la. Anduŋ hadamadiŋ kiliŋ, niŋ i foota kuluwo la, i ka foo moolu muamala ɲooyaa le la. Walla moolu baarandi ɲooyaa, i ka foo a la le. Kaatu ko ite buka a je ko ɲiŋ mu moo kaari le ti, n ɲanta ɲiŋ ne fo la, n maŋ ɲaŋ ɲiŋ fo la. Wo le ye a tinna, Kiilaa صلى الله عليه وسلم, moo naata a kaŋ, a ko a ye ko i yaamari. Kiilaa ko a ye ko صلى الله عليه وسلم, a ko a ye kaakali kamfaa. Niŋ i jusuboota baake, i maŋ ɲaŋ meŋ fo la, i ka a fo le. Niŋ i jusuboota baake, i ɲanta meŋ ke la, i buka soŋ na a ke la. Wo mu hadamadiŋyaa le ti. Wo le ye a tinna hadamadiŋo ye tara a faŋ kalama, i ye daajikoo kendoo taa. M baamaaɲolu, m be ali danda la, m be ali yaamari la, m be m faŋ wasiya la, m be ali daani la, ali m baariŋ musoolu, ali i topatoo. Topatooroo la sariyaŋo sonta meŋ na. Munaŋ ko, ɲiŋ futuu baalu mennu sitita jaŋ, nuŋ to m maŋ ɲinnu niŋ ɲiŋ feeyaa baa nnu noo. Futuwolu ka mee. Baamaa nte ka meŋ fo i ye, niŋ futuwo meŋ sitita, ɲiŋ mayiki baalu be looriŋ, a bee keta doŋo ti fo fanoo keta. Sanji 5 i ye a ɲininkaa, i ka a fo ntolu meŋ talaata. Anduŋ donkoolu baloo ka tu kandiri. I si a je sanji 5 kono, niŋ a be talaa la, a ye bebi fula dii a la. Bebi fula be ite bulu, mennu maŋ a soto muumee ke. Munaŋ moolu be wolu le ɲiniŋ na fo mennu ye a loŋ bebi fula be i bulu. Sewo Umar, moolu ka bori masuuliya. I baa kiliŋ faa kiliŋo ka baŋ. A diŋolu ka tara suwo kono, a la musoolu be jee, i be kendeyaariŋ i baamaaɲolu fee. I ka a fo ko niŋ a taa diŋolu, i ka i tu jee, sako meŋ be teŋ. Woto m be Ala daani na تبارك وتعالى, Alamaa Ala ye m bee somantaa beŋo la, m bee ŋa na lamoyi Seeku Umar la, a be diyaamu la meŋ be muuriroo la kummaayaa, ŋa a miira i ye wo le fo, m bee si nafaa soto jee, m be Ala daani la a ye, a niŋ a naaɲoolu mennu bee naata, Alamaa Ala ye m bee somantaa beŋo la, في الدنيا والآخرة. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.